uri ekibungo kia 15 nemo mustari ugatana gatoteba ngabo tambe ndigererie omonene ere nigo are ensemo yane yokurio tinkoba ginkoboa mwancho mwerenizi TV ekibungo ekiatebiringa twensi ni ntobone tobe tokorigeria obosio bwo monene ekiagera ere nigare ensemo icho yokurio ensemo yokurio nensemo elia ensemo abantu abangetumika bara okoboko gwokurio nigo korokana ngano koboko bwate chinguru kegima okoboko kolia kore okoboko kolia ekero umuntu akobiko okoboko gwokurio nigo korokana nga umuntu yo nigo aire esikenene nigeira maskania manene naende nigo akobaga konyora libagariria bene usi priority asigo nyasaye nigo atubegete nsemo yaje yokorio ntotwara obwoba tetotwara obolemu ko chake wikeye wiki yakabere asomo chinyu gatano nemo twara obolemu ase kerege ntokoranga nyasaye nigo are ensemo yao wakire buya Frida yakire buya zama nikimambia ere kabisa na abokire buya